Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salatan analu bisirya hifdzul Qur'ani wal amali bih. Warzuqni min ilman munira. Wa sallim tasliman katsira. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah ya hadi ya alim ya khabir ya mubin. Ya hadi ihdina ya hadi ihdina ya hadi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa tasbit. Rabbi yasir wa la tu'asir ya karim. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma'alamtani farududhu ilayya inda hajati. Wala tunsini ya rabbal alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz. Kam taraku min jannatin wa 'uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat 'alaihimus samaa'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Firman Allah dalam surah Ad-Dukhan ayat 25 hingga 29 yang artinya, banyak sungguh kebun-kebun dan mata air yang mereka tinggalkan, dan juga berbagai jenis tanaman serta tempat-tempat kediaman yang indah, dan juga kemewahan hidup yang mereka sekian lama menikmatinya. Demikianlah keadaannya hukum kami ke atas orang-orang yang derhaka, dan kami jadikan semua peninggalan Fir'aun dan orang-orangnya milik kaum yang lain, yakni kaum Bani Israel. Mereka ketika dibinasakan itu tidak ditangisi oleh langit dan bumi atau penduduk keduanya, dan mereka pula tidak diberi tempoh lagi. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, mudah-mudahan pada pagi ini kita mendapat keberkatan, rahmah, hidayah, inayah, taufik, bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sambung lagi tadabbur kita dalam surah Ad-Dukhan ayat 25 hingga 29, mudah-mudahan insya-Allah. Melalui firman-Nya, kam taraku min jannatin wa 'uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Banyak sungguh kebun-kebun dan mata air yang mereka tinggalkan, dan juga berbagai jenis tanaman serta tempat-tempat kediaman yang indah mulia. Di mana dalam ayat ini dijelas pada kita, ayat 25 hingga 26, alangkah banyaknya kekayaan yang ditinggalkan Fir'aun dan tenteranya, baik berupa taman-taman yang penuh dengan bunga-bungaan yang indah, yang menjadikan udara sejuk, menyenangkan, menyegarkan, dan mata air yang mengalir dengan indahnya,
Demikian pula kebun-kebun yang menghijau, tanam-tanaman yang menghijau, penuh dengan pokok-pokok yang berbuah dengan lebatnya, tempat-tempat yang berpemandangan indah, bangunan yang megah dan istana yang megah dan indah. Ini dah sangat dahsyat kerajaan Fir'aun, keindahan, kecantikan. Dengan taman-taman, kebun-kebun, bangunan-bangunan, suasana istananya dan sebagainya, milik kerajaan Fir'aun. Namun yang indah, yang cantik, harta kekayaan itu akhirnya berpindah kepada yang lain. Berpindah kepada yang lain. Suatu pengajaran pada kita. Walaupun kita diberi kesenangan, kekayaan, harta benda, anak penak segalanya, maka semua itu pastinya tidak membawa balik kita ke alam barzakh, membawa balik kita besok ke akhirat. Tak ada satu pun yang boleh bawa. Ini dia jelas juga antaranya dalam surah Asy-Syu'ara ayat 87 hingga 89. Antara yang disebut permintaan doa Nabi baginda Nabi Ibrahim AS. Wala tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dan jangan engkau menghinakan aku di hari dibangkitkan kelak. Di hari mereka dibangkitkan, jangan engkau hinakan aku. Di hari yang tidak memberi manfaat oleh harta benda dan juga anak penak. Harta benda, anak penak tak boleh beri manfaat. Melainkan yang beri manfaat orang yang illa man atallahu biqalbin salim, melainkan orang yang Allah beri dengan hati yang bersih. Hati yang bersih. Hati yang bersih, yang suci dari kekufuran, dari syirik, dari sifat munafik. Ini yang Allah beri. Makna Allah beri ni tengok kepada iman dan amal kita. Berlandaskan iman dan amal kita. Firman-Nya lagi, wa na'matin kanu fiha fakihin, dan juga kemewahan hidup yang mereka sekian lama menikmatinya. Kemewahan hidup yang mereka nikmatinya, di mana disebut pada kita berkait dengan ayat ini. Bagaimana kehidupan mereka yang dengan penuh ketenangan, dengan kehidupan serba cukup dan lengkap, rezeki berlimpah-limpah, kegembiraan yang selalu dia menikmati, semuanya itu dilimpahkan Allah kepada mereka. Tetapi mereka itu tetap tidak mahu sedar bahawa kejahatan dan kekufuran mereka bertambah-tambah. Kerananya lalu Allah membinasakan mereka. Kekayaan mereka tidak bermanfaat bagi mereka dan tidak sama sekali menolong mereka. Ini sebagaimana firman-Nya juga dalam surah Al-Lail, surah yang ke-92, ayat yang ke-11, yang artinya, ayatnya yang berbunyi, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Ya, artinya, dah hartanya tidak bermanfaat baginya apabila dia telah binasa. Harta tak boleh beri manfaat apabila sudah binasa. Ini juga
paling penting kita faham seseorang yang diberi kekayaan, kesenangan, harta benda, mesti dia manfaatkan di dunia dengan amal soleh, dengan keimanan. Bukan tak boleh kaya, boleh. Bukan tak boleh harta benda banyak, aset banyak, boleh. Tetapi mesti jadikan ia boleh membawa jalan kita ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Jangan sampai harta benda, kekayaan menjadikan kita istidraj. Apa itu istidraj? Istidraj ni Allah menghinakan kita dari satu tahap ke satu tahap, merendahkan kita dari satu tahap ke satu tahap. Dari sudut duniawi seolah-olah senang, diberi kesenangan, diberi kekayaan, tapi dalam keadaan hati yang kufur, hati yang sombong, kesombongan, kekufuran, kemegahan, dalam keadaan lupa iman, amal, lupa nak manfaat harta pada jalan Allah, maka takut Allah datang ke istidraj, jadi istidraj. Jadi istidraj dalam keadaan tak sedar. Allah hinakan dia dalam keadaan tak sedar. Dia senang, ada kata senang. Senang aja, solat tak senang juga. Jadi istidraj, ini bahaya. Lalu Allah binasakan sebagaimana Allah binasakan Fir'aun dengan begitu saja. Dibinasakan ujungnya begitu saja. Siapa perangkat mengaku dirinya Tuhan. Ini istidraj. Jadi istidraj, na'udzubillah min zalik. Seterusnya Allah berfirman lagi, kadzalika wa awratna qauman akharin. Demikianlah keadaannya, hukum kami ke atas orang-orang yang deraka, dan kami jadikan semua peninggalan Fir'aun dan orang-orangnya milik kaum yang lain, kaum Bani Israel. Demikian Allah membinasakan kaum yang mendustakan rasul-rasulnya, yang melanggar, menyalahi perintahnya dan melanggar larangannya. Dia lawan nabi-nabi, lawan rasul-rasul, lawan Islam. Dengan sikap begitu, cara begitu, sebenarnya mereka melawan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa yang mereka dapat dari Allah, sanggup mereka lawan dengan sifat kekufuran mereka. Negeri yang penuh kekayaan, yang berlimpah-limpah, dialihkan Allah kepada kaum yang lain yang tidak ada hubungannya sama sekali dengan mereka, baik hubungan kekeluargaan maupun agama. Harta yang banyak, kekayaan melimpah ruah, Allah alihkan kepada kaum yang lain, bangsa yang lain. Bangsa itu tak ada sama sekali hubungan kekeluargaan dengan mereka. Yang dapat tu bukan keluarga mereka, bukan bangsa mereka, bukan kaum mereka, ataupun yang sama agama dengan mereka. Disebabkan kekufuran mereka, berpindah kepada mereka yang berpegang dengan agama tauhid, ajaran Islam. Maka bangsa-bangsa berganti menguasai Mesir. Imam Ibn Katsir rahimahullah berpendapat bahawa yang mewarisi kekayaan Fir'aun adalah Bani Israel. Ini kebanyakan tafsir menyebut demikian. Kaum Bani Israel. Jangan kita faham kaum Bani Israel ni dengan pandangan bila sebut Bani Israel semua negatif. Bani Israel tak betul, kalau dia cerita banyak tentang Bani Israel. Ada Bani Israel, kaum sebahagian mereka yang beriman, yang ikut baginda Nabi Musa, berjuang bersama Nabi Musa. Ini dia. Maka setiap zaman Allah datangkan mereka-mereka yang menjadi pengikut Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalam.
Termasuk zaman Nabi Isa, golongan Al-Hawariyun. Mereka-mereka yang menolong agama Allah. Setiap zaman ada yang menjadi pengikut Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, mengikut kaum-kaum tertentu. Maka kaum bangsa yang ikut ajaran Nabi, walau zaman hari ni Nabi SAW yang muncul di tengah-tengah bangsa Arab, orang Arab. Nabi akhir zaman, orang Arab, bangsa Arab. Setelah kewafatan Nabi SAW, ajarannya sampai hari kiamat, ajaran akhir zaman. Kita ni kalau berlaku akhir zaman, kita kata masyarakat porak-poranda sebagainya, kita kata akhir zaman. Lalu kita tak buat apa, ni tak betul. Kita tetap berpegang teguh, tetap istiqamah, tetap beramal, tetap beriman. Ini penting, ini tugas kita. Kalau kita duduk dalam suasana yang kita panggil dengan akhir zaman, maka kemuliaan suatu bangsa, satu kaum dengan sebab iman Islam. Orang Arab, kalau orang Arab, bangsa Arab, Quran dalam bahasa Arab, Quran dalam bahasa Arab, faham mereka Quran dari orang ajam yang bukan Arab. Tetapi kalau tak ikut Quran, tak ikut ajaran Islam, tak ada erti. Mendapat kehinaan dari Allah Ta'ala. Adapun kaum yang lain, bangsa Melayu, bangsa India, bangsa Cina sebagainya, kalau mereka walaupun bukan bangsa Arab, yang bukan Quran, bukan bahasa kita, bukan bahasa Melayu, bukan bahasa Cina, India, bukan. Tapi kita mengikut ajaran Al-Quran, ikut ajaran Al-Quran, berpegang dengan Islam, berpegang dengan sunnah baginda, ajaran baginda SAW melalui para alim ulama. Ikut betul, niscaya Allah muliakan kita. Allah muliakan kita, ini dia. Demikianlah Allah memberikan kekayaan kepada orang yang dikehendakinya dan mencabut kerajaan dari orang yang dia kehendaki, memuliakan yang dia kehendaki dan menghinakan yang dia kehendaki pula. Firman-Nya dalam surah Ali Imran, surah yang ketiga ayat 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Ini ayat yang biasa lepas wirid kita baca ni. Yang artinya, katakanlah, wahai Tuhan pemilik kekuasaan, Engkau berikan kekuasaan kepada siapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau cabut kekuasaan dari siapa pun yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan siapa pun yang Engkau kehendaki, dan Engkau hinakan siapa pun yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkau lah segala kebajikan. Sesungguhnya Engkau Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ini dia. Penting kita mencari kemuliaan yang Allah Ta'ala beri kemuliaan kepada kita. Tak lain kemuliaan itu adalah kemuliaan kita mengangkat agama Islam. Ini dia. Sebagaimana Sayyidina Umar Al-Khattab, antara ucapan yang masyhur, nahnu qaumun azzanallah, nahnu qaumun azzanallah, kami satu kaum yang Allah memuliakan kami. Nahnu qaumun azzanallah bil Islam, fama ma nabtaghi bi ghairi adzallanallahu bih. Kami satu kaum yang Allah Ta'ala muliakan kami dengan Islam. Barang siapa yang mencari selain dari Islam, nescaya Allah hinakan. Allah hinakan, ini dia. Mulia kita dengan Islam, dengan iman, dengan ketakwaan.
Firman-Nya lagi, fama bakat alaihimus sama wal ard wa ma kanu mundirin. Mereka ketika dibinasakan tidak ditangisi oleh langit dan bumi atau penduduk keduanya, yakni langit dan bumi, dan mereka pula tidak diberi tempoh lagi. Dalam erti kata dalam ayat ini, langit dan bumi tidak menangisi kepergian dan kehancuran Fir'aun dan kaumnya. Langit bumi tak menangis pun, tak kisah pun, tak hiraukan pun pemergian, kehancuran Fir'aun dan kaumnya. Tidak ada sesuatu pun baik di langit maupun di bumi yang menghirau kematian Fir'aun dan pengikutnya yang jahat dan derjana itu. Mereka tidak mau bertaubat, memperbaiki kesalahan-kesalahan mereka. Oleh kerana itu azab disegerakan tanpa ada penangguhan. Bila sampai azab, mereka tak boleh elak. Tak boleh elak bila sampai datang azab. Walaupun mereka nak beriman dalam keadaan dah ditenggelamkan, dalam keadaan tenggelam. Nyawa manusia bila sampai halqum, pintu taubat dah tertutup. Salah satu lagi, bila matahari terbit dari arah barat, pintu taubat dah tertutup. Akhirnya manusia menginsafi, tapi tempoh masa bila tak dikira, dalam keadaan azab dah datang kepada mereka, kaum Fir'aun. Di mana dijelas kepada kita dalam ayat ini banyak tafsiran. Antara apa yang saya rujuk dalam tafsir At-Tabari, fam'a bakat alaihimus sama wal ard, dan tidaklah menangisi terhadap mereka oleh langit dan bumi. Di mana Allah Ta'ala berfirman berkait ayat ini, mereka ini Allah Ta'ala tenggelamkan di laut. Mereka Fir'aun dan kaumnya, pengikutnya. Langit dan bumi, dikatakan langit itu jika menangis, berkeadaan langit merah, jadi merah. Disebut dalam tafsir. Dia jelas juga pada kita dari Imam As-Suddi. Semasa ada riwayat menyebut, riwayat yang lemah, Sayyidina Husain meninggal, langit menangis, kelihatan langit merah. Ini pendapat yang lemah. Nama ada riwayat itu. Ada pun meriwayatkan dari Atha Ibnu Jarir, dari Atha, tangisan langit dalam keadaan merah, langit jadi merah. Adapun Imam Tabari menjelaskan lagi, ada riwayat menyebut tidaklah menangis langit dan bumi, menangis terhadap mereka yang kufur. Kerana disebut li'annal mu'min idza mata bakat alaihi sama wal ard arba'ina sab'an wa lam tabqiya ala fir'aun wa qaumihi li'annahu lam yakun lahum amal yas'adu ila Allah salih wa tabqi alaihi musama wala masjid fil ard fatabqi alaihimul ard. Disebut orang yang beriman apabila meninggal dunia. Seorang yang beriman bila meninggal dunia, langit dan bumi menangisi selama tempoh 40 pagi. Selama 40 pagi hari, langit bumi menangis orang beriman meninggal dunia. Dan sama sekali langit bumi tidak menangisi terhadap Fir'aun dan umatnya dan pengikutnya, Fir'aun dan kaumnya. Kerana Fir'aun
dan kaumnya dalam keadaan tidak beramal soleh. Padahal orang yang beriman, yang soleh, amalannya naik pada Allah, naik ke langit. Lalu langit menangisi mereka. Dan tidaklah dan tidak ada orang yang beriman itu sujud lagi di muka bumi. Orang yang meninggal dunia yang beriman dalam keadaan tak sujud lagi di muka bumi. Sebab tu disunatkan, bila kita solat dekat masjid, kita pindah. Lepas selesai solat fardu tu kita solat sunat. Kalau nak solat sunat lagi, kita pindah. Berapa banyak lagi tempat yang boleh kita sujud. Tapi musim COVID, PKP ni memang dekat tempat yang tetap lah. Itu hal lain. Tapi nanti besok diizin Allah dah boleh macam biasa. Norma yang biasa. Dah boleh rapat, dah boleh apa, kita sembahyang sunat. Lepas sembahyang sunat, kalau nak sembahyang sunat lagi, kita pindah. Supaya banyak bumi yang kita sujud. Dan keadaan orang yang beriman itu bila meninggal dunia, tidak sujud ke bumi. Fatabki alaihimul ard, lalu bumi pun menangis. Bumi menangis. Budak-budak kita termasuk golongan itu. Imam Tabari juga menyebut dari Sa'id Ibnu Jubair berkata ia, beliau datang, Ibnu Abbas datang pada seorang datang kepada Ibnu Abbas lalu berkata, wahai Ibnu Abbas, apakah pendapatmu berkait dengan ayat fama bakat alaihimus sama wal ard wa ma kanu munzarin? Maka tidaklah langit dan bumi menangisi mereka, dan tidaklah mereka diberi tempoh. Lalu ditanya, fa'al tabkis sama wal ard ala ahad, maka adakah langit dan bumi tak ada satu pun menangis? Langit dan bumi tidak menangis terhadap seorang pun. Lalu menjawab Ibnu Abbas, na'am, inna'u laysa ahad minal khala'iq illa la'u bab fis sama' min'u yanzilu rizquh wa fi yas'adu amaluh fa idza matal mu'min fa ughliqa babu minas sama' alladhi kana yas'adu fi amaluh wa yanzilu min rizquh baka alaihi wa idza faqadahu musallahu minal ard allati kana yusalla fiha wa yadhkurullah fi abakat alaihi wa inna qaum fir'aun lam yakun lahum fil ard athar salihah wa lam yakun yas'adu ila sama' min khair qala falam tabqi alaihim as-sama' wal ard. Ibnu Abbas jawab laki ni, kata langit bumi ni tak nangis, tidak menangisi terhadap seorang pun. Lalu Ibnu Abbas jawab, ya benar, tidaklah seorang pun dari segala makhluknya, tiap-tiap makhluknya, tidaklah seorang makhluknya, melainkan bagi setiap makhluk ada pintu di langit. Ada satu pintu di langit. Dari pintu itu tempat turun rezekinya. Setiap kita ada pintu turun rezeki. Dan padanya juga ada pintu naiknya amal, masuk amal. Satu pintu turun rezeki pada kita, satu pintu amal kita naik, masuk pintu tersebut. Fa iza matal mu'min, maka apabila seorang yang beriman meninggal dunia, lalu ditutup pintu dari langit, yang mana pintu tersebut amalnya naik, dan ada pintu yang rezeki turun, ditutup. Tutup pintu amal,
tutup pintu rezeki. Rezeki dah tak ada, amal dah tak boleh masuk. Sebab orang dah meninggal dunia, seorang beriman meninggal dunia. Lalu Allah terangkan langit dalam keadaan menangis. Langit bumi menangis. Dan sesungguhnya kaum Fir'aun di muka bumi tak ada jejak-jejak langkah yang baik. Bekas-bekas jejak langkah mereka yang baik tak ada. Amal soleh tak ada. Fir'aun dan kaumnya. Walau pengajaran apa, walau ayat khusus kepada Fir'aun dan kaumnya, pengikutnya, tetapi ibrah pengajaran kepada mereka yang perangai macam Fir'aun dan kaumnya, yang kufur, lagi-lagi yang menentang agama Allah. Amal mereka tidak naik, tak ada pun kebaikan. Lalu kata Ibnu Abbas, ini yang dimaksudkan langit bumi tidak menangis terhadap mereka. Ada riwayat menyebut bumi menangisi terhadap orang yang beriman tu selama tempoh 40 pagi hari. Riwayat dari Mujahid pula menyebut bumi menangis selama tempoh 40 hari. Ni banyak disebut. Dan juga amal itu naik ke langit. Bila mati yang beriman, amal, pintu amal tu tutup pada yang beriman itu. Lalu dalam keadaan bumi, langit bumi menangis. Sebab langit tak terima amal orang beriman itu lagi. Ini dia. Termasuk hari ini keadaan yang disebut alim ulama, orang-orang soleh yang kehidupannya berjuang di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kematian alim ulama, orang soleh, merupakan musibah kepada umat Islam seluruhnya. Dia jadi musibah terhadap orang Islam seluruhnya. Ini dijelaskan dalam surah Ar-Ra'd ayat 41. Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmih wa huwa sari'ul hisab. Mengapa mereka yang kufur ingkar itu masih berdegil dan tidak mahu memerhatikan bahawa kekuasaan kami sentiasa menakluk bumi yang mereka diami, dengan menjadikan ia bumi itu kurang sedikit demi sedikit dari kebaikannya dan kemuliaannya. Dan ingatlah Allah menghukum menurut apa yang dikehendakinya. Tiada sesiapa pun yang dapat menghalang hukumannya. Dan dialah juga yang amat cepat hitungan hisapnya. Berkait dengan ayat ini disebut riwayat Ibnu Abbas, di mana Allah membukakan pintu kemenangan kepada baginda Muhammad SAW, orang yang beriman, menguasai bumi. Lalu musuh-musuhnya dikalahkan, ditewaskan. Segala kawasan-kawasan, tanah-tanah dikuasai oleh orang Islam. Dan mereka yang mensyirikkan Allah, menyekutukan Allah, hilang keberkatan, kekurangan jiwa, hasil buah. Dijelas juga dengan membawa maksud. Antaranya Ibnu Abbas dalam satu riwayat, dalam keadaan bumi itu kurang sedikit demi sedikit, terhakis demi sedikit, hancur. Kharabu'a bimauti ulama'iha wa fuqahaiha wa ahlil khair minha. Runtuhnya dengan sebab kematian para alim ulama, para fuqaha, orang-orang yang baik. Bumi ini nak tanda kehancurannya, orang baik makin ramai meninggal. Orang soleh, alim ulama, para fuqaha, mereka yang baik, yang soleh, yang banyak sumbangan untuk agama, bila meninggal dunia menjadi musibah pada umat.
Kerana tanpa mereka menyebabkan manusia tak dapat ilmu, tak dapat pengetahuan. Ibarat disebut pepatah, laulal ulama lasara mithlul bahaim. Kalau tidak kerana alim ulama, niscaya manusia menjadi laksana binatang. Na'udzubillah min zalik. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Aku liqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Tadabbur kita mudah-mudahan mendapat keberkatan, rahmat, hidayah, inayah, taufik, bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengambil keberkatan, mari sama-sama kita berdoa. Auzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna azil quluba qad istamat ala mahabbatik wal taqan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik. Fawthikillahumma rabitataha fawthikillahumma rabitataha fawthikillahumma rabitataha wa adimud da'wah jasbulha wa mla'aha binurikal ladzi la yakhbu wa syarah sudura bi faydil iman bik wa jamilit tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa minal syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma ahyina bi hayatil ulama'il amilin wa amitna bi mauti syuhada wa hsyurna fi zamratil awliya wa adkhilnal jannata ma'an nabiyyin was siddiqin wasyuhada'i was sholihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna min umanusina wa 'allimna min umajilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana syirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana syirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana syirarana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah.